Yâ, El, ko' nyampangnga malè bisa kabelli sepeda. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wow, dinna sèra kènè', Ma'? Bâ'na, Ni', Ma' mellè ghellâ' dâri kessèn, Bang. Alhamdulillah, kalangkong ghi, Ma'. Tapè, Ma', can Bapa' ngoca' ta' andi' pèssè. Napa sè èghâbâyâ bâlânjhâ? Pèssèna èkabelli sepeda. Enjâ' bâdâ la, Na'. Ollèna sè ajhuwâl rup-burup rowa. Dinna makè mellèaghi bekkas, yâ. Jhâ' ta' napa, Ma', nèka cokop, pon. Kalangkong ghi, Ma'. Jhâ' bâlâi amaèn ghi, Ma'. Oh, dâgghi' amaèn ghâllu. Dâgghi' pas ro-kèro pon tadâ' Ita sè abâlâ. Iyâ, nyaman, pon tadâ' superhero-na. Iyâ, pas pasara dâgghi'. Kana', ko' noro' amaèn, yâ. Ko' la andi' sepeda, la. Ma' jhubâ' sepeda. Heh. Palèdâ iyâ. Mayu maèn. Mayu mangkat, kèng lèbât lao'. Mayu, mayu. Pè' ta' andi' usaha tonton, ta' kowat ko'. Bâ iyâ, sapa sè nolong nyoto? Mayu dhuli. Ayo, ayo, ayo. Dâ' remma sè toron, tong-tong ta' makan. Para dâteng kana. Mayu pas ro-kèro, ma' lè ta' katemmo. Ghâmpang apa can komarèn? Wa, Bâ' Iri, can nyong asepeda Za. Iyâ rèya, kemmang konyong aèl. Mon kon sepeda jhubâ' ngarèya, ta' osa na'-kana' dinna' ra. Ayo, la tosom sepeda ngajhi ya satèya. Palèng ollè nemmo. Dâ' budi tosan oran ra, ta' level. Kènga'è dâ' budina. Mon bânnè sepeda listrik, can oran maèn dâ' enna'. Mèlè rupa-rupaè bân sè cocok. Dissa-dissa, na'-kana' tadâ' sè abhâreng bâ'ân. Ko, cora' Elza dâ' lao'. Asè, andi' sepeda anyar na'-kana'. Yâ, ambu, Luen. Ulun ta' nyaot Elza. Ta' toro' la. Ta' lemma dâ' ko'. Tuka' gigi ribu dâggi'. Ma' sakejjhâ' amaèn, Ni'. Enten ta' napa, Ma'. Kèng kaburu sè ngèmpo aru-puru. Eh, itu ya, ta' napa. Sèng ana sampè' bilâ bhâi, na'-kana' ghellâ'. Polana dhâddhi orèng jhâjhâ, pas ngala' sè nyaman ngakan tuh.